Krásný den všem našim posluchačům a posluchačkám, zvláště těm, kteří nás podporují na našem Heru a kde na vás čeká vždy kompletní dvouhodinový rozhovor. Díky moc. Dneska tady máme bratra ze Slovenska, z hlavního města Bratislavy. Je to skater, ale hlavně kameraman a střihač, kterého zítra čeká premiéra jeho už 5. dílu videa s názvem Eláre 5. Ale jakož přetáčíme, tak premiéra už dávno proběhla a video je už určitě někde online ke zhlédnutí. Ale nejenom o videomakerství bude dnešní povídání. Nad Strahovom sa blízká hromidivo bijú a dámy a pánové, dnešním hostem je Štefan Kurila. Čau Štefane. Čau Sádra. Čau Štefane. Čau Tome. Skys to rozdělil, ty vole. Co to je tady ta otázka první? Oni mají novou hymnu? No, protože se tam je Nad Strahovom sa blízká, tak máte nějakou novou verzi hymny, ne, na Slovensku? Máme, ano. Já jsem ji ještě neslyšel, je dobrá. Nevím. Kdo dělal rytmus? Počkej, jako fakt? No. Jako to je real shit? Oskar Roža ju robil. A jenom jako hudbu, nebo i text? Jo, nie, to je to isté, akože podľa mňa, že Jo. by si tam nepočul žiadny rozdiel. To nedělal Jo. Jožo? Kdo? To nedělal Jožo s Vašom? Nie. Ne? Já jsem si, že to jsou vaše národní poklady. To ne? Vašo možno, Jožo určite nie. Jožo ne? Jak to? Tak. Co je s Jožem? Neviem. To komunista? Pripravuje sa na svoj posledný koncert už 30 rokov. Ne, oni měli Elan nějak minulý nebo předminulý rok nějakou tour, jako. Jo? To vím, tady v Praze měli taky v té O2 aréně, bych řekl, že byli. Já myslím, že to je takový váš Karel Gott náš. Ne, to určite nie. A kdo je váš Karel Gott náš? To neviem, ale jeho by som tam určite Ne. neradil. A koho bys tam dal ze Slovenska? Miroš Biro. No, Žbírka určite, akože je tomu bližšie ako... Meky? Ako tento Dezolat. Dobře. Teďka Jo. po volbách super slovo. OK. Hele, jaká byla cesta? Kdy jsi ty přijel vůbec? Dobre, dneska na obed okolo 12. Cesta bola v pohode. Čím jezdíš? Vlakom som prišiel aj s priateľkou. Alright. A kde je prátelka? Doma. nechal? U Leska bývame. Leska. Takže A- tady. No nie, on už sa presťahoval. On se Fakt? právě přestěhoval, no. Právě jsem říkal, to má kousek. Bývame na Budějovický. OK. OK. A bol som sa prejsť na Staline. Potom som bol pozrieť Sadru do Popnejmu. A potom som šiel tu. OK. Víš, jak se dostaneš na Pankrát v podstatě? Na Budějovickou? Pozeral som si to električkou na IP Pavlova a odtiaľ metrom. Dobré. Respekt. Dobrý. Prešiel som testom. Ne, ani ne, ale tak mě to zajímalo, jak... Páč, já nevím, jak bych tam jel. Pýtaš sa pre kamarátu. Přesně tak. Hele, tebe čeká premiéra videa zítra. Áno, je to Těšíš se? tak. Ale hej. Jsi nervózní? No, bojím sa, že tam bude málo ľudí. Ne, já jsem čakal. Ale ja akože v pražskej komunite verím, že viem, že tu skateuje proste veľa ľudí, takže V pražské komunitě věc, ta je ráda za jakýkoliv mejdan. spolieham sa na to. Ta je ráda za jakýkoliv mecheche. Já se chci zeptat, jak se připravuje taková premiéra? Kam musíš zavolat, nebo jak si vybíráš ten prostor, kde se to bude pouštět? No takto, ja som to robil, môžem povedať, ako som to robil v Bratislave a tam už som mal toho akože, už sa mi to tak nechcelo riešiť, že keď mi Kiko Guyen povedal, že chce premiéru by robil aj teda v Prahe, tak som mu povedal, že nech si ju spraví, ale že ja dávam od toho ruky preč, že keď si to zariadí, ja prídem veľmi rád. No a včera mi písal, že keby vedel, tak už do toho nejde. Ale ja som to mal v Bratislave tak, že som mal partnera Jägermeister, lebo pre nich aj akože točím aj normálne veci, nielen skate, teda skate pre nich netočím. A oni majú spoluprácu s klubom, kde majú akože nejaký deal, že tam majú svoj barter, alebo neviem, ako by som to nazval. A dohodli sme sa teda tak, že oni mi zaplatia nájom toho klubu a aj tých DJov, čo tam budú hrať ako afterparty a oni si to vlastne akože prezdielali ako akciu. A no musíš si dohodnúť termín, musíš sa akože nejako dohodnúť, že kto chce za to koľko peňazí, lebo oni ti vlastne ponúknú priestor na tvoju akciu a oni prichádzajú o peniaze, ktoré by mohli mať z akcie, ktorú by tam robili pre seba, hej, čiže musíte sa nejako dohodnúť, že ako to vyvážiť. Áno, presne tak. A no potom dať nejaký dobrý termín, lebo ja som to pôvodne plánoval už v auguste a oni, že na to sa vyser, že v auguste nikto do klubov nechodí, že to... Tak sme sa teda dohodli, že to dáme na jeseň. A čo ešte tam tak treba?
Treba prísť to vyskúšať, platno. Mě zajímá, jako když samozřejmě chceš víkend, tak víkendy vždycky byly hrozně dlouhou dopředu jako dobu vybukovaný, nebyly? Boli, ale ja som toto dohadoval už v lete. Ale myslím si, že keby som prišiel teraz, tak dostanem možno nejaký december. Takže tam... Asi to záleží aj od klubu, ale treba to určite riešiť dopredu. Ja som to riešil a ešte som to nemal ani natočený lastrik. Koukal jsem, že tam je vstup 100 je to tak? Hej, to som nechal na Kika, nech si on rozhodne koľko. On mi dneska volal, hovoril, že sa tam s typkom dohodol na nejaký, že mu dá nejaké peniaze za to, že tam bude, aj že sa s ním dohodol na nejakom konzume na bare, ktorý by sa tam mal dodržať. A asi tak nejako vypočítal z toho, že keď dá ten vstup, tak mu to pokrie. Ešte musí zaplatiť DJ-ov. Kolik bude musí tam drahý lidí? DJ Gunlock. Jo, no ty vole. Tak ten zahraje za málo. No neviem, koľko si pýta, nepýtal som sa, teda pýtal som sa, ale nedostal som nejakú odpoveď. A jasne. Neviem, ako sa chalani dohodli. Ale verím, že každý bude spokojný. A kolik je vstupní 100? Neviem, koľko to je. No, 5 eur? Každý spokojený, ale... Viac ako 5 Já eur, nevím, že? jestli tady padlo tady to místo, kde to bylo. Malíská 14. The Jam, dobre to čítam? Cože? Ty to poznáš, The Jam, dobre to čítam? Dobře, co? To čítám? Pivo? Ja to dobre čítam. Čítam Jo, The Jam. ano. Tam se hraje živě na hudební nástroje a jsou tam takový večery. Áno, mne Kiko vravel, že to je nejaký Kolumbiec zo Stalina. Neviem, čo si ho po tým predstaviť. A to je možný. Na Stalinu je hrozně moc jeho Američanů. A že on sa s ním pozná nejak cez skate a... Tam jsou lidi z Patagonie, z Chile, z Kolumbie. Na mistráku jel vlastně Kolumbiec jeden, že? Moje první otázka vám. Na každém druhém rohu, ty vole. No ale pravej, vole. To je tady ti, vole. Centra. Takže všechno to má na starosti Kiko a všechno to klaplo a prostě... Hej, dneska mi, keď som bol pozrieť Sadru v šope, tak mi akurát volal a hovoril, že už je to všetko zariadené, že zajtra treba len prísť. Tak verím, že príde viacej ľudí ako v Bratislave. Tohle video si samozřejmě rozpitváme v naší druhé Hero části, takže teďka si budeme ještě povídat o něčem jiným, ale předtím si tady Štefana vyzkoušíme. Já jsem si říkal, proč se tam šaháš. Štefan, máme tady našu soutěž. Za těch 180. Nemluv slovensky. Musíš to... Mě to hrozně baví. Jako mě taky, já bych hrozně chtěl mluvit slovensky. Mě to, nejenom na holkách, to je jasný, že se mi to líbí, ale mi se to líbí i u kluků, což je horší. Nebo jako, to je taky měkčí, je taky lepší. A máma, jsem dneska mluvil s mamkou a koho tam máte dneska? A říkám, no skejťáka. Aha, to je divný. A ze Slovenska. A on říká, no tak to je fajn, ne? Oni mají to je tak měkký, hezký, ta slovenština, to se hezky poslouchá. A říkám, no to je jasný. Ale jako Češky mají hrozně rádi Slováky. To nevím. No je to jako stejně jako máme rádi Slovenky. Vlastně, jo. Prosím tě, hele, je to utažený tak, ty debile, kdo tady byl naposled, to je strašně. No, povolit, kolečko hodit sem a zase takhle úplně do smrti utáhnout. Ano. Až to budeš mít, pokládáš na stůl, Sádra vypíná stopky a hotovo. Nehráš si s tím holky z toho rock'n'rollu? Jo, to ne. Připrav se ke startu 3, 2, 1, teď. Ty vole. Pojď, furt můžeš být první ještě. No to je Gunlock, že? To nemám šancu. To ne, to už tady bylo pár lidí. Jo, Gunlock je první, to jo. Kdo tam bylo poslední? Jezdě, ne? Jezdě, jo, pravda. Ten to Toto možná dokáže. Hodně marný. Pohodě, nespěchej. Je to na čas. Dobre, asi... Ešte počkaj, ne. ešte Ešte dlouho ne, ale dlouhej závit, kámo. Dobre. 28 sekund, 91 setin. Takže o 10 sekund viac ako Gunlock, že? A zhruba. No, o 11. Buďme přesní, tady každá setina rozhoduje o tom, jestli může to být 20. nebo 120. Přesně ale dlhú tak. dobu bol Tomáš prvý, nie? Kdo? Ty. Ne, no jako... Chvilku, no. Pak mě už jsou... To bol hodně konflikt záujmov. Tak papil, myslím, vole. Ne, tak jasně jsem to tady testoval, že jo, to je jasný. Ja si myslím, že aj stopoval. To ne, to nešlo. Tady je, vole, hrůzy, vole. Hele, ty jsi tady mluvil, promiň, jestli něco nemáš, Ne. Ty jsi tady mluvil o Jägermeisteru, že s ním něco děláš i kromě skateu? Hej, točím pre nich kadečo. S jelenama. Čo naposled? Naposledy som pre nich robil asi aftermovie z Grape Festival. Nekecej. Jsi byl na Grapeu? Áno. To je divočina, ne? Tak hej, ale tým, že som abstinent, tak už to tam zvládam menej
divoko, ale áno. A zvládáš? Jde to vůbec, vole, jako jak chci být? Ale hej, už som sa to naučil. Abstinující? Není to príjemné. Ty máš vlastně přítelku, že? Hej. Jo, takže tě odpadá ta starost jako si povídat s jiným pohlavím. Akože keď máš priateľku, tak sa nemôžeš s inými babami rozprávať? Jako můžeš, ale nemá to cenu. Je to taky jako, no, dobrý. To se radši budu s kámošema, že jo. Ale ne, ty seš dlouho, ne? Jak dlouho seš už sober? 2 roky a 4 mesiace. Ty vole. A úplně všecko zvypnul? Ani nealkoholické pivo nepijem. Ani nealkoholický? A to se dá? I když to nemá cenu, jako. No, presne tak. OK. A v pohodě všecko? Je ti líp? Je mi oveľa lepšie, samozrejme. Jo. Promiň. Ne, v pořádku. Já jsem se chtěl ještě zeptat k tomu Jägeru. Říká, že si dělal Grape Festival. Baví tě takovýhle jako akce, kde je hafo lidí tam natáčet? Vieš čo, beriem to skôr tak, že si to odrobím a... Prostě peníze. Hej. Jasně. Ďakujem, že si to pomenoval. No ja to klidne řekni. Nie, akože je to také, že mám aj také joby, kde vyslovene, že si hovorím, že toto bude pain, hej, že akože sa mi tam nechce a tento je taký, že idem, som v pohode. Akože... Co byl největší pain, co si točil? Ty vole, teraz asi takto si rýchlo z hlavy nespomeniem, ale zažil som už asi kadečo za ty roky, no. No říká se, že nejhorší je točit se zvířatama nebo s dětma. No, s politikama. S politikama to je jako v pohodě, oni si říkají furt to svoje do kolečka. Oni to mají naučený. Vieš čo, s politikama točím skoro každý deň v práci, takže... Keď si s jakýma? Aký prídu. Ja pracujem v denníku, ktorý sa volá Aktuality.sk a točíme tam štúdiové relácie a 2-krát alebo 3-krát do týždňa máme vždycky pravidelnú výrobu, kde príde nejaký politik. Ty akože, jak sa tomu, čo sú väčšinou opoziční politici teda chodia ku nám. Takže nic veselýho. Nie. Ne? Ale ja už to nepočúvam, to už máš takú hlavu. No? Ale tam máte veselo teď s těma politikama, ne? Hej, no. A ty to natáčíš, nebo i střiháš, nebo co to děláš? Rovno, väčšinou to točím a rovno to striháš vo VMixe, neviem, či poznáš ten software. Ne. Jako tam máte nějakou střižnu, jo? Hej, máš proste kamery a prepínaš si tá, ktorá je proste teraz akože nakliknutá, tak tá nahráva. Potom si to celé vypluje, ideš ku kompu, dáš tam menovky, titulky a ide to za... Jak se to dotočí za hodinu, to je online. Tak tu tím pádem ten festival nebo skateový video, to je úplný relax, ne? Oproti tady týhle stereotypní střižbě. No, ale skateové videa sú už tiež pain pre mňa. Co je na to nejhorší? Ja som zistil, že už keď mám točiť sérku dlho, takže už proste nevládzem. Už ma bolí chrbát a tak. Kolik jim dáváš pokusu? Komu jak, no? Dobře, Marek Zápražný přijíždí z Barcelony a chce natočit sérku, tak kolik mu dáváš pokusu? A jako fakt mu nejde. Je unavený. Každému dávam, koľko chce pokusov. Niekedy je proste niektorý skater tvrdohlavý a s niekými sa točí tak, že proste vie, že za 15 minút ti povie, že hele, nemá to cenu, že ja to sám cítim, že serem na to. A niektorí sú tak tvrdohlaví, že ty vole, už vieš, a nepovieš mu, že ser na to, lebo však... Dobře, je to... kdo je nejtvrdohlavější? To muselo přijít, to si musel čekat, když to teďka řek. Neviem. Vieš čo, s Kikom som sa vracal teraz 3-krát na jeden spot a už som si fakt myslel, že to nedá, ale vrátil to. Takže vlastne mi to celú moju teóriu mi vyvrátil. A nerozbil si tú hlavu teďka s tebou na natáčení? Nie, on bol na nejakých závodoch. To bylo na mistráku slovenským. Jo, takhle. On si rozbil hlavu při Bestriku na mistráku slovenským. To nám tam říkali na mistráku spousta lidí, ale taky si toho pamatuješ hodně. Ne, já vím, že měl tu hlavu, nevěděl jsem, a to bylo, mu se dostalo o 2 dny dřív, vole, na mistrovství Slovenské republiky, kde skončil druhej, pak si rozbil hlavu při Bestriku. No a o 2 dny později skončil druhej na... Nie, na ďalší deň. On s tou rozbitou hlavou druhý den. Išiel na vlak z Košic nočný do Prahy, ráno prišiel do Prahy, išiel tu na závody. Ja myslím, že tam byl den... Nie, lebo to bolo v sobotu, boli Košice a v nedeľu bolo ČSPčko. No takže takhle on... A pak stihnul být ještě druhej v Česku na mistráku. Takže zdravíme Kika, respekt. To není jen tak, s rozbitou hlavou, někteří to nedají ani v celku. Chodíš na závody se dívat? Asi keby som tu bol, tak sa idem pozrieť. A na Slovensku?
Žiadne nie sú. Ale Chtěl jsem se právě zeptat na rozdíl. nie, sú lokálne závody, ale akože nemáme pohár. Máte pohár. Bol pohár, kedysi bol slovenský. Aha, tak počkej, ale... tak na čem to byl, Kiko, teda? No to boli že ako Největší slovenský závod. pohár, akože jeden závod, Jo, vieš. aha. Ale není akože tá série závodov, vieš, ako ČSPčko. Aha. Okay, To už není niekoľko rokov, no. A srovnání nějaký slovenského a českého skateboardingu? No, je to tam teraz smutné, podľa mňa. Vidíte, nový skatepark v Bratislavě. Akože podmienky sú výborné, ale... Jako je pravda, že vidím na všech reportech z slovenských závodů a tak Richieho Eliáše, který zdravím samozřejmě Richieho, nic ve zlým a už taky není nejmladší. Aha, vole. Já zase Feďa všude vidím. A tam, no, ale nebo... však boli sa, najlepší skater v Bratislave je teraz Adam Tran a on má 31 rokov, vieš. Okay. Čiže akože vidno, že jako mladí o to asi žádní, nemajú nic? nejak záujem. Jako nejsou mladší? Akože sú, ale Kde? nevidím nikoho proste, čo by napríklad prišiel a vedel by natočiť street part, hej. Okay. A tady jak spousta skejťáků učí děti jako ve školičkách, tam to máte rozjetý? Je tam skate škola, je tam taká hala skateová, volá sa to Hangar. Neviem, či ste o tom kedy počuli. Viděl jsem, slyšel jsem. A tam sa robia pravidelné skate školy. Myslím, že 2krát do týždňa to tam majú. A taky to dělají nějaký jako skejťáci, co umějí, vědí. Hej. Taký Pálo sa jeden volá, druhý Alex? Počkej. Alek. Ne, že tady jak je nějak ta asociace, tak ty musíš mít nějakou tu trenérskou licenci, ne? Nebo nemusíš? Ja, to tam, teda počkej, nechcem im kriviť, možno majú. Okay. Ale neviem, podľa mňa, keď boli na nejakom takom školení, tak to bolo určite v Prahe. Na Slovensku určite nikto nič také nerobí. Okay. To vůbec, Maťo? Nemáš o něm nějaký... Pavlačič? Jo, informace? Býva v Malackách. Víme. A boli sme s ním na chate, ale to bolo asi pred 4 rokmi. Fakt? A To jsem viděl jako poslední To je z nás. čerstvý. Tak jak se má? Dobre, vyzeral spokojný. Jo. Hej, bol tam aj so svojou ženou, aj s dcerou. Aj, Hovoril, že chodí na ryby, jazdí na motorke. nekecej. Stavia si dom. Teda už to Už bolo to dlouho, dávno, ne? to už podľa mňa má jasně. postavené. Má 3. patro nastavené. No. A taký, hovorím, že vyzeral spokojne, že Mě to netrápí. no, nás trápilo, že už neskejtuje, lebo však sa dobre na to pozeralo, ale on vyzeral, že je spokojnejší asi keď nejazdí. Fakt? To je hustý. Hele, co teďka dotočil si vlastně to Eláre, co teďka přijde ve skateu? Pauza? Neviem. Nebo nemáš něco vymyšlenýho? Chcel by som možno natočiť ďalšie video, ale ja už neviem moc s kým. Jako fakt skateboarding? Ale bavil som sa s Gunlockom, že jemu by som chcel spraviť part. Ale taký, že sme sa dohodli, že teda na ničom sme sa nedohodli. Jasne. Ale akože, Určitě, vole. keď sme sa rozprávali, tak ja som mu akože navrhol, že dáme, že iba jednu serku zo Stalina, to bude podmienka. Okay. Aby proste, Takže video bude jenom jedna sérka? lebo podľa mňa akože by bolo super, keby Gunlock natočil part, ktorý by nebol iba zo Stalina. Lebo vieš, ten, jak by som to pomenul, jeho skateboarding už nevyzerá potom tak zaujímavé, keď ho vidíš stále iba na jednom spote, vieš, To, on má oveľa áno. väčší potenciál, čiže ja si myslím, že keby som ho nejak možno dokopal k tomu, že by sme išli točiť inám. Točil jsi někdy s Pepou? No jasne, on je aj v tom videu. Jako jinde než na Stalinu? Ja... áno, na Vyšehrade. To je ako... Potřebuje tu žulu mít pod sebou. Hej, prostě. točil som s ním na Vyšehrade, ale Pašik mi posielal nejaké jeho zábery, ktoré boli z iných miest, keď si oni točili takéto Metric promo. A oni sa vtedy dohodli, že on za to bude jazdiť, ale medzi tým sa ozvali zo Street Marketu, že už im vyrobili tie skatey, ktoré zadali, neviem, či si pamätáš tú kauzu, že im zadali vyrobiť skatey, oni sa im strašne dlho neozvali. A... To kauza nebyla, jenom Počkej, prostě... nevím, teďka jsem... No on začal si za Metric, ale mezi tím se udělali pro modely, že jo, ty Hej, že akože, že Street Market dal vyrobiť tie skatey už dávno, No, právě, no. ale oni sa im nejako neozvali z tej fabriky a akože... To bol A nejaký teda, nápad, no. že Pašik prišiel s tým, že budeme teda robiť splátno Metric a že bude tam asi teda aj Pepa a medzi tým Street Market, že no, tak už sa ozvali, že my už tie skatey máme. Je to jsou haluze, no, to jako nepochopíš, no. Ale tak nejako to bolo, že? Ale Aby som, nejak tak, no. aby som nehovoril Protože nejakú jsem taky verziu. něco jako Pepa, Petr, Platonov, Čiže, Metric a čiže ak som povedal blbosť, nějak Pepa tam byla a Tak najednou sa- si říkám, tak pičo, je Street Market. A najednou byla premiéra, vole.
Hej, ak som povedal market blbosť, tak pro sa ospravedlňujem všetkým divákom, ale tak to nejako to bolo. No, Určite. Neviem, či som to povedal presne, ale Všechno je furt, je to založené na pravde. Všechno jak má být. Pepa jezdí stále za Street Market, má tam promodel, běžte si ho koupit všichni. Mně stačí 100 z Christiana Pepa. A je to na Husické. Je to na Husinecké, pardon. Chtěl bych vědět, jak mladý. se změnil Štefan od téhle doby doteď. Tak toto musí byť hodne dávno. Toto môže byť 2012? Až tak. Bylo to někde hodně nízko na tom Instagramu, ale neřeknu ti. Zle nevedel, že tam něco také mám. Tam už nepíšu na tom Instagramu, jako že to třeba je 5 Taky? let, ale 389 týdnů, nebo prostě nějaký takový... jo, tak, oni si Asi myslí, že ťa jako- to nutí rozmýšľať. No, takže To bude prostě asi nevím. jediná věc na Instagramu, Nevím, co kolik tě let nutí. zpátky, řekl bych kolik týdnů, ale nedokážu to přepočítat. Dobrý hodinky. Áno, to som si kúpil za svoju prvú výplatu. No. Fakt? Hej, to som robil v skate shope, ktorý sa volal Border King. Mhm. A tie hodinky sa tam predali, to boli Rip Curl, to si pamätám. Rybka. A ešte som ani vlastne nedostal tú výplatu, ja som si ich zobral. A potom, keď som sa do prvú výplatu, tak som to tam nechal. Aha, dobře. Asi digitálky, ne? Sú ručičkové. A co jste točili, to si vzpomeneš? Vyzerá, vieš čo, podľa toho pozadia to vyzerá ako skatepark v Skalici, ktorý tam už není. Medzi tým zmizol skatepark. Tady v Česku se staví vole skateparky jak na běžném páse a u vás nic? Myslím, že už tam není ten skatepark, no. To je také mesto na hranici s Českom, Okay. na Záhorí. Záhorí. A ty si natáčel nějaký jako skateový Závody, no. závody? Hej, to som robil pre taký magazín online, sa volal Board Life. Borlife, víme. jasně, známe, ne? Borlife. Nám není 16, vole. No, Není, to bola doba, keď ti ešte za takéto videá aj platili. To počkej, to si nepamatuju zase já, to ti fakt platili za videa, když si dával na ty, jako na... No, jasne. Tak už jste měli těch médií, Borlife, Tasty, vole. No, a to je všetko. To je všetko? Dám se tam ještě něco? Tak ale vy ste tiež mali iba skate rock a board, nie? Teda freemake a boardmake. No. Či mali ste nejaké iné? Move byl předtím ještě, board. No, jako na internetu. Move se som baví. asi nezažil. Bavím se o internetu. Pamätám si stránku Grinds.cz a dostal som sa k nej tak, že keď si dopozeral Prahu 2001, tak na konci bol www.grinds.cz. No, Fakt, jo. zdravíme Pavla Pechmana, jasně. To bych řekl, že byla úplně první Grinds.cz. stránka jako skateová. No. To je možný, no. To je možný. Teďka už nespolupracuješ s nějakým skateovým médiem, nebo seš sám sobě skateovým médiem? Ja by som to rád niekde pridával, ale... Ne, že kluci třeba z Darksideu oslovujou nějaký ty přece weby, ty zahraniční. Mhm. Tam jim to Áno, sdílejí. len ja som vlastne nič také streetové nevydal, vieš, a nebudem im tam posielať nejaké, akože... Ani žádný ten festival, keď si do té fažány a takový. To som rozmýšľal, len ja som to ešte nemal hotové, keď tam išli. A ja som sa o tom s Mičom rozprával a toto, čo teraz spomínaš, tak to mi povedal aj Chvátal teraz po premiére v Bratislave, že sa mám nakontaktovať na Miča a posunúť to presne na nejaký pocket alebo na niečo také. Mič je hrozná spojka, ty vole. Je. Free skate mag. No. No, No. takže si teďka řekne... Takže plán je a keď to tam bude, tak budem rád, no. Neviem, akože predstavím si to nejak tak, že Mič mi dá mail na niekoho kompetentného odtiaľ a skúsim to nejak spísať, či by o Tak to mali oni jsou záujem. rádi, si myslím. Dají se vůbec teďka v téhle době nějak jako snadno sehnat nějaký jako partneři, aby ti na to dal někdo cash? Vieš čo, neviem. Keď som točil predošle LRM 4, tak sme dostávali peniaze na letenky od Red Bullu. Mhm. A ubytko, keď som išiel s Pašikom a s Matušom Mozolom, nám platilo DC. Ale viem, že na letenky mi dali, že ja som vždycky napísal, že proste väčšinou to bol Pašik, tí, čo tam mali Pašik, Mozola a Lesko, že proste chceme ísť tam a tam, či sa dajú buknúť letenky, oni nám na tej letenky poslali peniaze a ja som vždycky proste na ich stránku z nejakých záberov, čo som nepoužil, akože zrobil z toho mesta nejaký krátky výstup, minútu, 2 a tie najlepšie, akože tie veci som si nechal do videa. To je ale zajímavý, jako já myslím, že firmy v poslední době chtějí jenom dávat i nějaký svý produkty a peníze se dostanou docela už těžko jako s firem, aby ti přímo dal někdo cash. Tiež mám ten pocit a nevedel som, či toto video vôbec dotočím, alebo jak bude vyzerať, takže som ich s tým v podstate už ani neoslovoval, ani sme nejak moc necestovali. No, bol som s Kikom v Alicante. Mhm. A kde sme ešte boli? Asi iba v tom Alicante, no a väčšinou sme chodili tak, že Viedeň, Bratislava, Praha, takže to sme vlastne nepotrebovali nejaký support.
Ale no neviem, či by ti dal dneska ešte niekto takto peniaze. Že jo? Ta 4, to LR, to jaký rok? Myslím, že 2018. Ale nie som si Pred covidem. istý. Áno, určite to bolo pred covidom. Lebo viem, že potom som strašne dlho netočil, lebo však som to chcel akože zase postaviť na nejakom cestovaní a všetko bolo vlastne skapaté. A ty, když jsi říkal, že seš v těch aktualitách SK, to je tvůj hlavní job? Sorry. Tam som normálne od pondelka do piatku a už keď dostanem nejakú inú zákazku, tak sa viem normálne dohodnúť, keď dopredu ohlasím, buď si zoberiem nejaké náhradné voľno, alebo dovolenku. A skate sme točili väčšinou cez víkend. Alebo s Adamom Tranom, ktorý býva v Bratislave, sme chodili aj po práci niekedy. A nezabíjí tě to, jakože v kreativitě, když jsi od pondělí pátku v nějaký práci, kde vlastně děláš to samý, natáčíš, střiháš, a pak by si měl jít s nějakým klukem ještě natáčet na spot, není to už jako... Vieš čo, nie, lebo to je to niečo, čo ma baví za prvé, a za druhé je to úplne iné. Tam natáčame proste podobné veci ako túto, vieš, že štúdio, nasvietíš to, skontroluješ zvuk a ideš. Že... Pavouci, pavučiny vymetáte, jako tady. Plíseň. Zavří dveře, táhne kurva, vole. S týmto sa tam až tak nepotýkame, ale ale čo není môže byť, no. To on si nepřeje, vole. Jaký vůbec byl tady na téhle foce Štefan? Jak bys si se popsal třeba nějakýma slovama? Kalba, upřímnej? No, kalba určite ešte vtedy. Máš takový tvářičky? To je strašne staré a podľa mňa som ani nejak nevedel veľmi o natáčaní a tak ja som to akože dlho robil iba tak, že som nejako akože išiel. Ja sa možno tak posledných 5 rokov akože strašne zaujímam o to, že mám naštudované nejak svetla, zvuk a akože chcem o tom niečo vedieť, poznám nejaké kamery, ani nie 5 rokov, možno 3. A předtím to byl styl telefon, jako jo? Ne, akože styl taký, že vedel som akože nejako čo robím, ale nešiel som vôbec do hĺbky, že teraz sa nejako som sa začal poslednou dobu to strašne zaujímať, vieš. Super, no tak o tom si povíme v druhé části, ta se už kvapem blíží, ale ještě předtím tady máme dneska soutěž. A? Máme tady soutěž. Od Genie Real ze skate shopu Snowbitch. Takže kdo chce soutěžit. Vánoční dárek, Vánoce se blížej. A nebo jen tak. Tak přijďte na Hero Hero samozřejmě, kam jinam, že? To díky Snowbitchi samozřejmě za tuhle krásnou cenu. Děkujeme moc Snowbitchi. Od Snowbitche tady máme něco. Od Snowbitche tady je věcí. No dobře, takže jdeme pomalu druhé části. A tím pádem se tě musíme zeptat, Štefane, na nějaký tvý moto nebo pozdrav. Tam do toho objektivu, prosím, nějak nám to předěl, ty dvě části. Rozloučení. No dobre, takže ďakujem vám, že ste dopozerali prvú časť a verím, že si pustíte aj druhú a verím, že sa vám bude aj to video, o ktorom sa ideme baviť, páčiť, keď si ho pozriete a tak a skateujte a buďte na seba dobrí. Jak vzpomínáš na první premiéru LR? Žerhovno je určite staršie video. A když jsme teda už u toho fotra? Bol tam tým manažer Tráva. To jste vozili ty Budvary sebou? Povedal, že do Ostravy nejde, lebo že tam smrdí. Každý jsem kameraman před 20. Hej, ja mám pedagogickú školu. Lesko, ale hezky maluje ty psy, viď? To maluje u sebe doma? A on mi ho poslal, že počuj, že mne sa strašne ľúbi, ako ona maluje tých psíkov, že chcel by som aj ja. Jo, takže to není krev. Bol to taký contest, ktorý sa 7 Days Film Contest. Hlavnímu dnešnímu tématu, což je tvoje nové video LR5. Myslím si, že keby som býval v Prahe, tak to máme oveľa skôr. A co ti ostatní? S kým se ti nejlíp točilo? Trvalo to 2 dní, ale dal to, no. Jak se točí s Jirkou Hronkem? Väčšinou, keď mu to nejde, tak zmení trik. A nějaký ještě jako další mínusy, co ti na tom někdo našel? Ježiš, tam sú také chyby, kamo. Takže Kiko je problém. Ja som nevedel strašne dlho, že budem natáčať skate. Ja som začal natáčať skate v roku 2011. Co se děje v bratislavské scéně? Ja už prídem do skateparku, mi tam deti vykajú. Konečně si někdo všimnul, že jsme furt puboši. A bola to dosť nuda. Pičák, ale nic studenýho jsem nezažil leta, vole. Tak a to otázka nemôže byť. No ne, to je pičí, s Feťákem se nedá prát, že jo, vole, no.